A very good day to all of you folks. Welcome. And if you're a subscriber, welcome back. My name is Obake. On this channel, I bring you lifestyle vlogs based on my miscellaneous daily experiences. I hope you enjoy my content. If you do, I would really appreciate if you subscribe. And if you don't, oh well, please indulge in any case. Subscription is free, by the way, and your indulgence helps me keep creating more content. Please like the video and hit the notification bell to stay updated for when I upload new videos. Now, take a look at this. Good morning, everyone. It is yet another day. The time right now is 7:56. I am off to Hey. Oh, Queensdale. Queensdale. Okay. I am on my way to Queensdale for umcimbi wekhaya. It's a birthday, it's 70th birthday celebration ka-Ompi. So India is umakoti. This is my outfit for the day. This is how I look. The weather is right phandle iwarm. I think umama ukha spinach because funeka namini spinach. Okay guys, I got distracted with following. I'm not sure if I'm gonna show that clip that I just took kama make spinach in Kirilo. But anyway, yeah, as I was saying, siya kwi 70th birthday ka Ompi. Yeah, I had said in South Africa go 8 time is 7:58. Delayed, nothing new there, but it's fine. I went there last night just to get an idea of what to expect for the day. We're going to be very busy. If abantu baninzi and I'm in a position where I can, like if I can find a corner, then there won't be content. But it's nothing much to go pick and serve people clean asqabile, and then that's it. But yeah, this is my outfit for the day. Nasi spinach ke endizohamba nazo. Umama sesihlamba usenzela lula guys, noba khetha umama zala neqonda manzofika pha sendinqunqa ndizuhlamba. Oh kodwa tsaphisana. Uyabona nje manzofika sendinqunqa pha ndingabe ndihlamba ispinach. By the way, sithengiswa apha ispinach ekhaya. Ibhantshi 20 rand. As we speak, andazi ke ba oyibhantshi leyo ne 20 rand and it's fresh guys, isikhulu. Andazi ke ba by the time you guys nibona le vlog sobe sisonyukile or what, but as I'm recording 20 rand ibhantshi. Okay, thinqule kancinci before sihambe nomama. Ndiyaphuma ke ngo guys, the time is 8:42. Bendithenza afika pha ngo-8, but ke umama was helping Shem with ukuhlamba ispinach, so I was like at least minus one job. Iqhele yam namhlanje andizazi sana kodwa oh sana ndithwele lo ndithwele inobizowa at some point, and then okay mandihambe guys, sorry ndijonge imoto mandingene. Yo guys, and then the stop at a garage. I needed a cup of coffee. Ndibeke apha futhi. Yo umtshini wabo xa ndifika awusebenzi, ukhupha ubisi lodwa. Shame those guys, yes, they're so kind. Kuphi apha, it's called Total Energies. Apha eqaleni ebhizana etown. Shame they're so friendly, yazi. I don't know where's the key. Oh, beza bazondinceda. 3 people came to help me, 2 gents and 1 lady. Bawuvula umtshini baphinda bandenzela bade bayikhupha lapha out, but okay ke sisi you mix, because I said I don't mind ukuzimixela
because ubisi seliphumile. I just need now the coffee powder. Bandivulela bandinikela qoqope lonke ndagalela iteaspoon egcweleyo. I'm like, I want it strong, you know. Umculo. I was like, I want it strong. Sapani. Oh shame, baby, so nice, yazi. But yeah. But I think I was a bit aware ukubana umshini ungangasebenzi because izolo last night ubey ebezile apha to get us mna noSimakoti ikofu, and then wafika umshini uthiwa usebenzi. But umshini lapha kuthiwa uyayenza hot chocolate ne hazelnut and izifuni sweet. I wanted like just a cappuccino. But anyway, ndifumene ngoku. I'm a happy girl. Ndihamba ke ngoku ndiya phaa kulamzi sendilibele igama le area guys. I'm very bad mna, but ndihamba ngoku. The time is 8:58. Zafika ngo-9 emzini because it's not far. It's probably 5 minutes from here. Let me go. I missed the 10 guys, but anyway, nothing new about that. That is me. Nankumzendiago. Yeah, this one that you see. I missed the 10. But the close as 10s, so it's fine. It's just here. Bendiyazi mna bendiyilindele ndikhe ndafuna ungena kule 10 yokuqala yabo bendizothi gqi apha phambi kwam. But who's that? Sibone ke ba ndizawukwazi ungena kuwe mos. Yeah, this is ulomzi ndiza kulo. Qha ke ngoku I need to find indlela yoba ndikwazi ungena kakuhle. Kukhona izinja ke apha ndanje bandiligwala nje uba ndizonqondola ngubani izinja. I need to go open the gate. Hey, beshunana ukuhamba wedwa. Ndizela benama no pay. I didn't even have to do this. But it's fine. Let's do this. I'm so glad andilahlekanga kodwa because mna nokulahleka. Oh son, same WhatsApp group. I do have space. Yaba. Take out the spinach. Guys, nanku uSimakoti walapha. Uyafuna uvela kwi-vlog yami? Okay, ndiyababuza abantu andiveske ndibafake nje. Nanku usisikhanya ke benana ngusisi omdala kum. Nguye lusihostayo today. Masibambisane. Okay guys, ndinacimba sathethe ubusatsho lo makoti lapha ekhaya. Singosibancinci thina sifika izolo. Ndiqhitsiwe ndafaka isipini. Usihlambile mama yesibo? Sesi-clean zafika nqunqa nje qha. Kumele ibe khona nje. Kumele ibe khona i-content. Ibhakethi lokutya kwehagu asinalo. Also ke guys, iqhiya yam iye yawa nindibona sendithwele kanje nje. Iye yawa iqhiya but ke anaxesha lolungisana neqhiya mna. I just need uba ndibe ndinqunqa. Because uonge usetown. Uzofika uonge sana apha afune izinto sezinqunqiwe because I think nguye who's going to be leading the cooking part. She's very good ke sana uonge when it comes to cooking. Mna i-sister-in-laws zam sonke ekhaya siphelele. Umuntu nomuntu une-talent yakhe. Uonge ugood ekuphekeleni abantu abanintsi kwiinto ezinje. Apha she's good with decor. She does cakes. The creativity side of things. I think I'm good at planning. As I combined sisonke. And I'm good at planning, organizing. Oh nana, igqibile ngokuyeva.
enkosi kakhulu ndiyabulela ke nana umna I'm good at organizing things uSmakoti I think I haven't figured out, but I know ukubana she's very active. Xa kusenziwa le ukhona, xa kusenziwa le ukhona. Like the other day we're doing deco khona, xa kuphekwayo oh there. Oh and ukhuthele uthanda mhlawumbe izitya, ngosiphekayo sibhizi mhlawumbe izitya. And also I know that she cooks nice food for endlini xa sisodwa, but I'm not sure when it comes to umcimbi, because nami emcimbini andikabikho good when it comes to ekuphekeni. Ingase ndibe lapha ekuphileni nokuhlamba izitya, but ke slowly wethu ndiyafunda. So yeah guys, oh by the way, you guys are probably wondering how is she vlogging xa bethe akazukwazi uvlogga. Xa ndifika usisikhanya usisi walapha uSmakoti walapha wathi no, she doesn't mind i-content. Probably she was the first one to say ndiveze. Well, not necessarily ndindabuza uba ndimveze na wavuma wathi yes ndiveze, and then wathi ethetha nandamkhatha wathi hayibo ndikhathela ntoni ndisathetha. So and then spinach, she was like yeah, he's also sends content. That, oh okay, so you don't mind content. At why would I mind the content? So okay guys, zakwazi uvlogger, but into ezondilimita is that bubupisi, because we're against time. Nanzo into ezo enondilibazisa enonenza ningakwazi uvlogga because we are against time, and sisebambalwa ngoku. Bakhona mama bayi-2 abadala apha phandle abapheka imingqusho, into ezinjalo. So umna ndiyanqunqa uongeza in town uyokongeza certain things. uSmakoti ndimshiyile uzosijoyina later, but yena ke shame guys, as you are aware, she's highly pregnant, so akazukwenza mix, but it's just her presence. Amane sihlekise sincokolela izitori amabali yabo. It's always nice to have umuntu who's just gonna try to kwenza mood wethu nje yabo, be light. But yeah, this is me. Give me a hug. I'm vlogging. Apha ekuphekeni retake, make it as genuine as the first retake. The only way to get Uncle City on my vlog. Guys, nanku Uncle City. You go Uncle Mncinci kalikli human nanku Mncinci. Hi vlog. Sispina. Hi vlog. Oh, isipisa nimcharge guys because kukhona umama ka obakhe apha guys wenza into chicken curry. Anzom uyafuna uvela kwi-vlog yami ka YouTube? Ngakuveza okay. Qhaye ngoku ngathi uselangeni. So nanku sisi we curry
And then ngomnye uAya lo. So by the way nguAya guys lo. Nalona nguAya. For me ngiyayithanda because khathi Aya kosabela abantu abayi2. I think I like it for me. Kuzoqhuma wonke umuntu. And then banqunqa ke ngoku izinto for i-chicken curry le. Mna ndisela lapha kwi-spinach. But I'm almost there. Uyifuna ime njani yakho content? Ime so or ime so? Is it for TikTok or what? Because lena ndenzela uYouTube. uYouTube umaso, uTikTok umaso no Instagram. Akazazi naye. Uya content qha. Hayi ke uzosebenzisa le yami ke sana. Yes. I think ndandiyivile lo ngoma emtshatweni. I think ndandiyivile. Yes. Yonke into nepiano intoni ikhodiane intoni ibiza ikhodiane laa nto yamazi kaloku akadlali. Sebeka apha ndiyabulela enkosi Aya guys uluso sana. Hayi ke yabona ke ngoku sisana nyibheke yamazambane sisana nyibheke uluso ne-steam bread. Ndizahlala phantsi nditye ngoku ndisebhizi ikhaphetshu ke kodwa sana oko bendithanda ndifuna izikonzi mna ndizawutya esi ndasilinda and ndisilindile. I can't see the time. It's 12:50. Londo, we are behind schedule. It's 12:50. Nangu betunana chicken curry. Ezama yena shema kufana ituna etane mjongile. Kodwa ke shema. Ismell sana sivakala ngosilapha phandle. Sana ithi ngifake light, let's see. Uthini ngo? Yes, nansi. Ibonakala ukuthi kamfake ilight ingcono. Hayi ke siyabulela ke ntombi, siyabulela sizotya sihluthe.
Thank you. Mr. Birthday. Angeke, darling, away.